Haleluya. Pia mono nasema asante sana kwa wageni ambao wamekuja, asante sana kwa mapastors wamekuja, asante sana kwa neno, asante sana kwa gavana wetu kwa kufika hapa na watu wote na wageni wale ambao wametoka sehemu mbalimbali. Na wakaribisha na nawaambia ni asante kwa kusimama pamoja na sisi. Jetimbo atimaka na mange. Kuroko mheshimiwa Abel igano ewodi ane mawa pasta ne jirani ane. Pasta ne jirani ane kuruga kontobwati dade pasta tuate this time. Atuna siasa. And I said this one yesterday. Kilo mona siasa gocha ateba magana bona rali aigoro magwaigo boliyo india randetie na atebe tu goro na atebe taiga ekero na alingi klasi sato o indi ingatebi guru mwalimu ingonyo indi tagu kubatisa to guchigoro ngatema sana mpaka o indi akambatiza ono igani bwato kwegena nga na inche bakagenda igoro onyo indi okoreki ele bobe oso ele buya twensi bitogenda nabana siasa togenda igoro ikiara pasa na tatatebinga ebirogombosa eyente keneta so bwato togenda arali yasati abasiri sana tita this time abaheshimiwa bali Nyamira toko ligasina barobo kina Josephine Omanwa na abandiga governor nabarete at his own discretion. So aba MC bali toru na bani Nyamira kindly come inchuja only uteka voto ile togenda. Waheshimiwa wenzangu kutoka Nyamira kuja haraka sana elinde Pastor Jonero Saverete ekera gisegi alengo agatusabire timu entangani ya 12 tuamentire baka tore 23 bono igamba libo kabatigale tenane pastor chairman ongaga badinane woka basabire bayira nesitore edie togendererie njiri ya Nyasaye na nibo basabire batori kibonzi elinde tunyane ko yanengo twese. Waheshimiwa wenzangu tojobona basoka rero mbari gocha rero asenye nchonga mbamanyete kindly just a name elinde tosuke tuwa tumata next Nyasaye nomya amatukonsi emwara sana. Okay, toko babenge samarieta kurukumata marwa pastor indine father in law ito. Naomi is my first cousin. Naomi aro mwana wa mamuro mare antendo mwana wa Muswati sera marwa. Mama na tata numete na no balega as a family tagote ba pole. Pastor Indi was a very good man to us. Chisiasa twatwarire Nyamira, he was on the front line but omorembe egasi yae rikirese getabu. It's less than what he did. He was a reconciler and is the reason of peace in our county this far. Nyasama weka sachano nende a family nyasama rende. Thank you so much, Asasi. God is good and all the time. Chinse chinyemanyete abantu tuarosire sese ya Romero manyene. Asa mareta nengoro kwa omeshuwa Priscilla Nyatich nominated MCA Nyamira County. Ekinda teba se family engora makwiri na bara makoro nende gara maye kara ikere kara go ikerere. Pastor ine na kora great work so kutsabera omorembo chire Nyamira bono na singenjo ya masabaye. Tiganya sae amobeka sagia na ende e family moreme peya mono tigarabeya. Esa Maria Tangoro kwa Honorable Jane Rose Inafula Nyakundi, nominated MCA Nyamira County. Pole kwa mama na familia kwa jumla. Pastor Oindi, lala salama. Toiroka ababisa rende insasechi baba chae Nyasaye nako
kero nchera chionsi igona kurende Nyasaye na kurende abasani ba pastor indio nyitubwatie ndamwamu nkorere gasembe ombia muri moro se kiagera omugako indi igari gutena kidete emiaka ya ekere menge lakini orandie injili ya Nyasaye unatora twensi. Everyone has a story about Pastor Joshua Oindi. Intubuna turabake nero tobatise tega. Na inche bunande jirani kurubokeira enabo orangambia ngiche na inchembe a witness nga pastor orali. Amalieta ane Joel Ombongi Nyang'au omo MC Obokera ward. Ena acharioka just for 1 minute. Ntebengo Oindi is someone who loved peace. And where there is peace, no omugakoria anchete. He has prayed for us to our challenges. Lakini one of the people barende tabarandi bonsi piamo gotorarerio morembe Pastor Indi. Baringa bagwanchanga agende no morembo Nyasaye. Biamono. Lero etuacha esauria maskani ya pastor atutakuwa na maneno ya siasa mengi. Lakini mongino bwate mwana oroche na inino sabe Nyasako mwana oyo ndatabwati. There is no one. Intubuna tora north ndobwato mwana itokoroku Amos Kimomi Nyaribu. Mwana ondete gosaba naro. Omwana ntubwate ori otabwati tigasabe. Igona ngo sabanga tigatomoe esiro buya tomubwaterere akorege pindi bali bachire gaba ukwana ni sawa. Lakini you have come at the wrong time. Thank you, our speaker. Ogotenena na into this far. We welcome you to North Mugirango. We have one very big thorn in the flesh. Una pastor akamusabeire. Savera senator yutonya samo konya. Amotori gosena ike no henge sieri kieguro. Thank you so much. Biamono. Abantu baito bamawawa nyatobwatie ndamwamu nsari utimbia mole mwensi. Inchendega asamarieta ngoro kulame sikweya onyanja. Enana na baigo. Na inche na achire. Nje konyora tinda manya pasta. Lakini eli chisegi chi abanyamira togachaga kumurero monene. Nalina moroche atene ine motu kabisa. Agotebana no omorembe atagete. Obo maene na nchire njigweka na koba ime ya Nyasaye. Na kiegente kenene oramenya sobo ikobwensi. Una muachira sobo ngeiga. Tena asengenjo pastor arengo mwana siasa na asengenjo arenge kora chingoro chiri chingongu chibe chingororo. Pastor na torandia baka na inche na teba na bono tigama nganeji segiere tokinere ime ya Yesu. Na ande na bona yagote yonde bwens. Your Excellency. Onye ndiri chisegi okorwane gubune chichi assembly ne bonus yarenge korwane ruo motienyo okianda koru Nairobi abantu banyore kange bintu bicheta sobonge. Onye segi okorwane wonye ndiri university twarerire mbaketa abege tue budget nero kanga abantu baito ebabwata magenderero aya tokugani korwa serikali enene. Lakini bona bachumbe baito bake buno yokwanwa na inche nabonga asaine komusaberana nonye buna pastor ekorandia marune gente kebe na ande totene ine farm togotana mwana siasa onde bwens okogora marunya mira elindo morembe tocha tuamosabeire Nyasaye motorinera atoreke biamono Mwesimi wa habari asiri baga na inja asiri bagari ane eri bagari abantu bari abayankora babusamaro kagerete bara asobonge
na inche nachire aseri bagariane korwa magomba ne amanene ase family y'omorandia Joshua Monginahan oyole bamwabo n'abana bonse n'abatebire pole Pastor korre mereme Yeremia asobiko bwense naende tigatimoke bunatimokire buno morandia tosabire familia maraika omonene aire ribagaria pastor ase familia eri abaseni naende ebe buya ase mambiria karo monene akoirania obonda bwaye pastor nyoro omong'ina oye n'abana bateneine ase okwegena bagenda ase baramenya kare na kare amina timbwate mang'ana ande ngokwana siasa pastor naja korera kine ebisinda atiga ase nkeye abantu bari bane barubosamaro mwensi narorire nambe nene buyamana ase ogocha Mungu awabariki naende anchera n'amagomba manene y'omoseneto ito omoseneto Okong'o omogeni ong'eire chisiringi chirifu isano ng'e omong'ina ana naende abantebi ntebe pole Mungu awabariki tobwati siasa togokwana tigatoganyenga kieria tokora orogendo nabera abe naende kuranjiri gocha gwako Yesu nkoina ne obonda bwaye toenda ase tokomenya kane na kare amina ono morisia korubo samaro naende nasaga nyumbo sabatore munare da chibesa cha senator ngamba chebaro bichinkoro pastor chairman baida na se timu area tokorega asiamo mware gwancha babuno morisia irane tokorega asiamo aida ne bwango na Okong'o more amusabire rile ntararangire mu speaker ito we county assembly nimbwate omong'ina Josephine na oyo koborio obo women rep no yo minto bunduki oyo koborio bwe MP kindly to be very short aba MC bali bon speak tibese cheto speaker ngorware enywa twasange na speaker nacha igo gojora more tokoruga kindly bwango iga short Biamano mwesimiwa Siribaga pastor bane muraiga family ya my brother Pastor Hindi Your Excellency the Governor biamore mwensiga tangire libagari nene lyogatebye family ya my brother Ohindi ngapole nene twasiririe omosamia manene ali asarwete bosamaro nondwete kero nakinete narwete omochio motaka pastor akambwata okoboko akang'ereria omopasta bwerirobo teleiti rosasi agankini agansomia agantegenda nayo okonye ense nare goteba abapasta baminto mora momaete ngoriginde ekero kia bang'ina chikura nairete natangaswa nare gotega akigenda abapasta monsabere omoseseni kori rosasi ang'ete agansomia mware gwanchang'ire ekero geke 2027 ng'irani okoboko ase ekanisa yaito nyagacha nyamirere bese oyo nomong'ina etaya inariegete riane ria siasa ense yaitabire 2027 nyamira tetaeti kende nobora bwetagete nobora buncho Josephine Omanwa poreni sana erongori ane echiri bubere nkwando omong'ina mama aiga nona arenga ase emeroberio into twabangete emeroberio yonsi mbia mono sana ense yetari seito ense ye ya makweli menterio giake ense ye mechando igoro no seito ndagete ng'aigorabwo no india chiete gosabono igoro chiro tarachio mnakataa ajaenda mbinguni ataenda mbinguni si kweli noje tora sama beti angre chinga kiechinta yomong'ina an kemto pole sana asenge jogo sirio mogaka mo pastor yo abanto banjete mono naendo kero monta bate story yaye erieta bunduki ngorokwa seitono tumugirango egwodie korko mwagamo genda kana tuacha no korpole siasa nto kuana lakini baadaye naye wa mwenzangu korokwa musinga na atome Biblia kamoranje momoteye kago tume Biblia otomane sukari asenge chomo ngana ta taro sukari e Biblia nengia obeka na kende keke
musani ona tokorwania kurkwatebe uritato mwaga bete miaka 20 no bunge utaete kurwania mwana uyu bunduki mwana bo mutaka naru chiri 2,500 matebyo mentake orunani sano gaki ekiayo rwambimbu abasoba mono na nche bunduki asengenjo yo kongangana mono nangangana nakwa nabasani mbanga chiri usano ngwando mongno dingane limo na re speakeria anyamira seito mwita mangana agendrek speaker koranje so bisi kolega skolengana ne kotia goteba chinga kichire ikirande kotia tebe ngatuwe ndiko bororo na bogo sokara kinya sabono iga fanya kazi yako kulingana na code vile lisema na abantu bari barega mwenspito korunoti momanye tenga ntobwate kerukyo governor tungangane na hiyo kiti paka 2032 kwenda mbele tutaongea. Chembwata jiba sachinyinga arabu na sima mike Elieta tigangwa nengore ngandani kani bunduki bundi omogambio gochokoba noti 2027 akonya chipara chira no boibi bora igakore akonya abataka munanje. Asante sana. Biamono on your speaker sir. Tageto with your lot of humility. Welcome and address your people. Momro yone negasoro otene niramo na governor miake yonsto go itwesegi ombwatsie baka naenda gantebia tiga imbe monogerio oye mokonye imbe deputy speaker bia mono karibu and address your people. Bia mono deputy speaker tora sorogendo kogenda igoro bomenyo bwabaya omogoko butambe timo mwateba timoli kogenda igoro abasani ba pasto indi nkwanelio imonsinya inomoboli enkorongo akere buya ise gosome gitabu kia babeso isano 15 neme yote abuya ngalenda engaki ya ine kiera matuka atomenyete ngakiare igara mabe na bomura isaranse igoka we musinya ina asundo gete onyore nkarachi mugano nole nkoigwa montoyo momorerio muyabali abasongo bagoroka nga professional mourners kagenda asamatanga alenge epara igora asalenge goeta agake kuro buya kabisa akalera agasomo chinka kaso na likonye sode madia ya chire no mugati United uli ugate ibande 22 rero mbanyo punguza 12 ubugate akaere ligwe soda no mugati karabe kamboto akolire gwake gekuro kiae liria igotire bangusiro muno okomanya koboli ngoyo kumusaja bano gusemo kungu na inche na achira atalinga nintama eti pastor tumokire litanga ni kabisa pastor no akolega seitonka jenkoru wa limanga musubati umwamwise gosoma se yulo chie yogoroke bane nseito asogetenka pastor ogochogo ntebinga nasiretie omwana omwabona amatanga akogenda nainde naga netio gosira kwane karona leo kolega asino mo MC bwe ward ya manga pastor nkomwachi bese agenda amatanga karona imokire nkogenda amatanga ale ward ya manga asenale kora kona achire amatanga anyole pastor lina asire tole koenda amatanga noale akorandia abwateteli ikondo kakumi pastor le gochia matanga lende gatigete kogenda nkonyora ogontebi ali asenago tebetiga oyo musubati yo minto sirete nainde karatara asira tuomenetaga ntebi ndandiri ngana nainde pastor korandi okwarangeti agategwa batisa abantu baonchogete bono nere obeka abapa bonsi amo chikanisa 14 nainde bakamochora bune chairman akareta egendo kelitu akora masaba ye county ya Itonga the church on the knee kanisa era samarwe gosabero mole gomo pastor oyo okolire gasiere ya nainde ereta kieti gotiga ngoli taire iga kolega asiengia yo gokorera umunyamire gasi na ndonse
buna Nyasaye amoete chinguru ching'ana kinegento nasomire korwa asare ase family nale kobasabiranga Nyasaye tigabaye chinguru okole libaga liri tikereria pastor mulicholie ekiara mumete no muntu olenge bwinguru some gitabu kia ba Filipinye isano nemo gego teba buyaiga titwe chanderanga na linde lyonsi kolenda asekera lingana sogo sabana sogo sorora tobe koko manyikana bwaitase ngano emu asiri bwa mino muira nelinya saenga buyamono chikanisa chirichia siririe pastor lengo murandium ya toira nelinya saenga buyamono no mwali kabisa gitabu kia isano kego te abuyaiga amatuko omonta amenya taso iko bwense Nyasawe yabekiro no mubaro bwemetie Nyasawe yechikire nago etani ons obekeire kero muntu orobebe atanyare go etani orobebe rwa pastor no orwe igetega iga twanchera nenga bono tumukire gendo gioka torakore na masoesi kero yo kule utanganire na intuntogene bono tokora masoesi yange na wichia sembera ikiara na botora arwa na tanyole mambi nonde okoleru lakini na inche iga na kolega asie wodi ya mange miaka 5 bono mo MCA enya Nyamira no egisegichi abuchire pastor Nikas mwana ase adventure kanisa ya Sengera ko pastor nimbwati na gotambuire na inde bono lene toko na gosaba iganga na inje 2027 yosometa ukia Matayo 7 kego tebanga 7 no egwe ligia inje 2027 inda 7 ikiaro mo senator itobeiro muya ongoro kiriege sambo kelio murai atabwena tikoba webikole biba sabantu bae na inchembe senate ngiya 2027 yegara Nyamira itesuke mutu na inche tinkobo mutambe mheshimiwa naro rubosongo ga igo musani one na enchua to John Meriri kondo bosongo mheshimiwa Samuel Yapoko edaika ya moyoka ene no molisio itomu yale we kanisa ya Adventista mheshimiwa Samuel ayo kwa minyoka goche bintu mokuli bosongo bano ma ko minyoka ngaki kwa bo muango omusani onomuya nanjegongo chobora ikonyogambire gebindi ya kabere akangoro kinga kia makonda akubwa tu mheshimiwa etaekeye moyo pia mano honorable speaker your excellency Gavana Nyamila all protocols observed abana banyasai tigamba kwani God is good and all the time na achira na masikania manene goja kolera pastor Joshua tuamenyete nyumbe ya mubone 2000 akarandie crusade bwone nka chigwikibere abantu bagawonchoka gochasi Yesu abantu 400 bone ese sababu ye tuamenyete nere anytime are konyora gagonte nga ya mogishangirora nankoba erokoroko bokoiga bono nkanare ngenje yo inje najete koigwerete nga Joshua Nyasaye bwo morembe aremi umongina amona abana abaye chinguru chingake chobo kendo abasire no boronge bwakabako kwaye na gwetani onsi abaho basemeri gwetani tiembera nga baada ya makweli obogimamba koreteki egia kabere na speaker atebire enzimbo biri morembe tokoreteki na kia kora soma marikari ase gitabu kia babese sana ebungo 10 rende ngaki yao amatuko ngakiari bono nane no somete igo goikore aito gwetina abantu banyamira bagote goikuri ende ya Yesu rago konye na anda pere nate banga bono koranga Yesu chakire kobakonya mwaikire namba 23 na ande kiuganye bono na ino goteminga igurundochi hatigire yense monene tatankonya tingira na nyuma naende osabu no twargo sababu na ande mwamanyandu wete aliese dini ya chakirite asakoro kunyaguta injeni ntanga ne igoro baba gabana nyaliboke babanya gocha nkonya kobatenga no tware korihia no tware karagaki pasa makorio randia president ya union na chakirite bwone no modisi pastor ma dio sagenda ochire pastor mbiyamana senjiri anarenge maegari nkanyegete ngotebanga ensekere bobe asomore mbore no koba mwangu wa Yesu toroje bana na bantu na tore mwa Yesu bana tokurianta no bo mumwamu
abantu bakoranga n'umurabu banya kugwanja iga yani amangana aya nabari ekero nare gocha Mheshimiwa Nyaribo achanga soma mariko iga gitabu kya Barumi 13 ekebunge kama guturumbuka gatanga abare no kubwa basikwa kubwa kone ngo yigwachira so bwo bwense onye nkora tiria manango omugaba no Nyamira Nyaribo wanje twanja ningo Nyaribo no tamwanje kieni no tamwanje umubiri nere bono mo morembe akore mirimo emyaka tutigarite ne ibiri ne metienyi eyi mo morembe akore mirimo omuntu no ruana no rarwane bono muntu gwato muyunya Nyamira Nyaribo chaka Nyaribo nyasaye gokonye akore mirimo emiya ekiomo erio ekero nare gocha ngoturumbo kaiga natebyo mochumbe gwa kosije ngana ngocha Mheshimiwa Nyamoko Nyamache obakwaniri mbuya muri ontebi ngocha ntebe ngora enene mwanjire ngore yo ongachiri bwisano ndete nero nguri nande mwamanya moko indi mugapasa arwete seito Nyaribari n'abantu abangaini asensi ya usi n'abanyaribari chaka yesa tokoye marembo tato tigara into twasabira marembo kora ki na Nyamira kendi nkiyo ande tayurukari seino mwaka Nyaribo tigangora nimbi yamana karto mwana matanga ndi twajita tugateba kanisa ebekwa mabati na mabati akabekwa bono pasa njino yani ngabana no gusabira gwoka akore mirime ayandi gochigoro tigira Yesu biamono mongino yo biamono mheshimiwa tuwachete gaiga abaheshimiwa mbasangire chibasi cyabo bagantuma ngacha se familia nache tanka barora gatiga ugusangire likuwabo konde amono kwane wa 20,000 nkoando mongi nabona igabu natuwa kwane tetokobeka ali omongi nana kugule sukali gako nakolera igona inche nabana ale gukolera abwa marieta neno kuyo gukeronde